La niña descubrió que su perro estaba molestando a un zorrillo en el patio trasero. Cuando ayudó al asustado zorrillo a salir de problemas, nunca imaginó que eso cambiaría su vida para siempre. Sintiéndose culpable por el miedo que había causado, le ofreció algunos bocadillos como disculpa. Para su sorpresa, el zorrillo no quiso irse. Encantada, la niña decidió dejarlo quedarse y preparó un rincón cómodo y acogedor para él en su hogar. Desde ese día, el zorrillo se convirtió en parte de la familia. El zorrillo creció rápidamente y no solo se hizo amigo de la niña, sino también del perro que antes lo había molestado. La niña le dio total libertad al zorrillo, permitiéndole explorar el jardín y a menudo llevándolo a pasear junto al perro. Se convirtió en una rutina especial que los unió aún más. Nunca imaginó cuánto gozo, amor y riqueza emocional traería el zorrillo a su vida diaria. Ahora no son solo mascotas, son familia, más unidos que la sangre. Juntos continúan creciendo y compartiendo momentos llenos de felicidad y amor, construyendo